Ntawm no peb tuaj tab laj na, peb tuaj yuav ntaub yuav xov mus ua khaub ncaws Hmoob hnav lawm, yuav txog 30 lawm na. No na yog kuv ob tug niam laus nkawd tuaj xaiv ntaub xaiv xov mus xa khaub ncaws rau nkawd cov ntxhais. No na yog khaub ncaws Hmoob tab laj Hmoob na ntawm no na. Yog tus txhav, tus no, tus no kawg. No na, khaub ncaws Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li os. Muaj pam laus, muaj siv ceeb, muaj ub muaj no na. Khaub ncaws zoo nkauj kawg nkaus li na. Muaj kaus mom siv ceeb zoo nkauj, kaus mom txoov suab. Muaj tiab zoo nkauj li na. Neeg tab tom tuaj xaiv khaub ncaws na, yuav txog 30 li lawm. Cov Hmoob no zoo nkauj kawg nkaus na, khaws nres, khaub ntaub tawm. Cov no ib daim 6 xees kuj zoo yuav, nej kuj yuav no nej tus ntxhais. Ib daim 6 xees na, yus laj ua tau ib daim. Ib daim no 6 mev daim lawm, tus no na laj ua tau. Cov no 5 mev tawm, duav me cov no. Cov no 5 mev xwb. Cov zoo nkauj li no, cov no los kuj yog thiab. Yog kuv xav noog tais plis. Mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntaub zoo nkauj xwb. Yuav koj cov cab, muaj xauv nyiaj zoo nkauj, xauv hlaws tib si os. Nab ka paus na, ntaub Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li. Khaub ncaws Hmoob zoo nkauj heev. Lub ka paus no mas zoo nkauj tshaj li os, txhim tshiab tiag tiag li. Koj yuav dab tsi? Yus yog cov Hmoob pem ub tuaj yuav tuaj los tsis yog. Yuav tau ntaub tas ces peb yuav mus yuav zaub noj. Hnub no peb yuav noj zaub mus ua ke ces kuv niam laus hlob nws yuav mus pem zos lawm na. Peb tuaj ncig tab laj ua ke. No yog kuv cov niam laus na, peb tug niam laus, peb nyob ua ke. Peb los txog peb yuav zaub mus noj lawm na. Peb yuav zaub mus noj su. Tam no yog tab laj zaub. Muaj li iab ntxim qab li. No yog cov ci ntses. Muaj kua taub tshau tsuag thiab na. Muaj mov, muaj kua txob, muaj nqaij. Tau dag no na. Nkawd tab tom yuav khaub ncaws na, yuav khaub ncaws yuav mus tsev, yuav ris na. Los yog muaj txiv hmab txiv ntoo, muaj dib liab me aiv thiab muaj txiv tsawb, muaj ub muaj no na. Nqhis kawg sis mas tsis muaj nyiaj yuav toj ntsia xwb os. Nqhis kawg kuv nqhis cov nguj no tshaj. Txiv ntxim qab kawg nkaus li no na. Cov txiv no mas ntxim qab kawg sis mas kuv tsis xis xwb os. Yuav khau coj mus rau me nyuam. Muaj txiv tsawb los tuaj ntawd na. Muaj txiv kab lab tib si, txiv kuj yem os. Nplej tshiab na, cov no nplej tshiab. Yuav khoom mus tuav qaub na, yuav kua txob, yuav txiv lws, yuav maj nau, yuav qaub qub zaws. Muaj ub muaj no txhij txhua li thiab na. Ces peb yuav pais yuav qhob pub na, peb yuav pais yuav qhob pub. Muaj poom kav pib loj loj kawg nkaus li no thiab. Tam yuav qhob pub na, qhob pub tso ntxim qab kawg nkaus li os. Sib cav sib cav, yus tsis muaj nyiaj ces yus tuaj nqa khoom tiag. Los tsis, yog kawg, pem hab, yus tsis muaj nyiaj ces lam tuaj nqa khoom, ib chim lawv thiaj pub yus noj. Noj qhob pub tuav xwb tsis tuav dib li os. Twb yuav tshaj los. Tshav kub kub ces peb los yuav nab npam na, los nab npam. Nab npam thiab muaj qhob noom kib, muaj qhob noom kib, muaj khuab mij, ntxim qab tshaj. Tab sis tshav kub dhau noj tsis tau yam khoom kib no li os, xav noj yam qab qab zib xwb. Tab laj los ces tshaib plab ces peb los noj fawm na, noj fawm lub tab laj uas qab tshaj plaws nyob ntawm 52. Peb los zaum tos na, tsis no na. Ntawm no yog npas nyas kaj hauv hab na. Npas nyas kaj siab ces peb kuj haus Pepsi na, ib leeg ib khob Pepsi. Nws txaj muag na, nws hais na. Yog fawm na, kuv noj fawm os. Tub no noj fawm thiab. Muaj zaub thiab, muaj zaub thiab, muaj hom laj thiab, muaj kua txob, muaj maj naus na. Cov no yog cov phoom rau na. Kuv tais fawm ntxim ntxim qab kawg nkaus li os. Lub no, lub hab no ces qab tshaj plaws nyob ntawm 52 na, cov fawm ces yeej swb lub no li na. Noj na, peb sawv daws noj. Noj kiag ib khawv rau lawv saib he tus me niam laus. Kub dhau li os. Qab li qab xwb no. Tus me tub no mas txawj rau khoom tshaj plaws li na, rau txhua yam nyob saum lub rooj no li na. Rau txhua yam nyob saum lub rooj no li. Noj qhob piaj no, noj qhob piaj. Ho kuv ces muaj npab nauj ces tsis rau dab tsi, rau kua txob thiab hwj txob, nab xim iub. Peb noj tag na, tam sim no peb noj tag lawm, rau rau plab heev. Rau plab kawg li os. Ntshe dab mus txog tsev li pob chim no na.